Hello everyone, I am Miss Nazareth and today I'm going to be doing an English and Spanish story time. Hola a todos, yo soy Miss Nazareth y hoy voy a hacer un tiempo de cuentos en inglés y español. Okay, so the first book we're going to read is called I Will Not Eat You. It is by Adam Lehrhaut and Scott Magoon. El primer libro que voy a leer se llama No Te Comeré, de Adam Lehrhaut y Scott Magoon. I am reading this with the permission of Simon & Schuster. So vamos a empezar. I will not eat you. No te comeré. Theodore lived in a cave. It was a quiet cave, and that's the way he liked it. Theodore vivía en una cueva. La cueva era muy tranquila, y él así le gustaba. One morning, a bird flew up to the cave. It tweeted and squawked at Theodore. Una mañana, un pájaro llegó a la cueva. Le tuitó a Teodoro. Mira, squeak, tweet, squawk, squawk, tweet, tweet. Theodore thought, does it want me to eat it? Theodore se puso a pensar, ¿quiere que me lo coma? But Theodore wasn't hungry. Go away, silly bird, he whispered. I will not eat you. The bird flew away. Teodoro no tenía hambre. Ya vete, pájaro tonto, le dijo. No te comeré. El pajarito se echó a volar. Later, a wolf dropped up to the cave. It howled at Theodore. Theodore thought, perhaps I should eat it. Luego llegó un lobo y le aulló a Teodoro. Teodoro pensó, ¿y si me lo como? But Theodore wasn't hungry. Teodoro todavía no tenía hambre. Go away, loud wolf, he grunted. I will not eat you. Ya vete, lobo ruidoso. Le dijo, no te comeré. The wolf dragged away. El lobo se echó a correr. That afternoon, a tiger ran up to the cave. It growled at Theodore. Theodore thought, should I eat it? Esa tarde, un tigre llegó a la cueva y le gruñó a Teodoro. Grrr. Teodoro pensó, ¿me lo como? But Theodore still wasn't hungry. Teodoro todavía no tenía hambre. Go away, rumbly bear, he huffed. I will not eat you. Ya vete, tigre gruñoso, le dijo. No te comeré. The tiger ran away. El tigre se echó a correr. Theodore looks kind of sad. Teodoro se ve poquito triste. That evening, a boy galloped up to the cave. The boy roared at Theodore. Por la noche, un niño galopó a la cueva. Le gruñó a Theodore. Roar! Seriously, thought Theodore, I should eat it. En serio, pensó Teodoro. Me lo debería de comer. Theodore was getting hungry. Ya le estaba dando hambre a Teodoro. Don't bother me, pesky boy, he bellowed, or I will eat you. No me molestes, niño, le gritó, o te comeré. The boy did not go away. El niño no se fue. He roared again. This upset Theodore. Le ruñó otra vez a Teodoro y lo hizo molestar. Roar, roar, roar! The boy poked. Le chuzó a Teodoro. Poke, poke! That's it, Theodore snarled. Theodore chased the boy. Ya fue todo. Teodoro le gritó y le empezó a perseguir. I will eat you. Sí te comeré. Hasta que the boy fell down. El niño se cayó. Before Theodore could gobble him up, something unexpected happened. Pero antes que Teodoro se lo pudiera comer, algo pasó. The boy laughed. El niño se empezó a reír. Y eso hizo que Teodoro se riera también. That also made Theodore laugh. And it's hard to eat someone when you're sharing a laugh. Y es muy difícil
de comerse a alguien cuando se están riendo juntos, ¿verdad? Los dos se ríen. Theodore still lived in the cave. Theodore todavía vivía en la cueva. But now the cave was extra quiet. Pero ahora la cueva estaba extra tranquila. ¿Por qué? Because Theodore was outside playing. Porque estaba jugando Theodore afuera con el niño. I can always eat him later, thought Theodore. Siempre me lo pudiera comer más tarde, pensaba. Yo creo que estaban divirtiendo mucho. I think they were having too much fun. That was a great story, wasn't it? It was very funny. A mí me gustó esa historia. Era bien chistosa. Okay. So the second book I'm going to be reading is called Dragons Love Tacos. It's by Adam Rubin. El segundo libro que voy a leer se llama Dragones y Tacos por Adam Rubin. Okay. Dragones y Tacos. Dragons Love Tacos. Oye tú, ¿sabías que a los dragones les encantan los tacos? Did you know that dragons love tacos? Les gustan los tacos de carne y los tacos de pollo. Les gustan los tacos gigantes y también los tacos pequeñitos. They love beef tacos and chicken tacos. They like big tacos and little bitty tacos. ¿Por qué a los dragones les encantan los tacos? Why do dragons love tacos? Quizá sea por el rico olor de la sartén. Quizá sea por las sabrosas y crujientes tortillas. Quizás sea un secreto. Or maybe it's because of the smell that comes from the sizzling pan. Or maybe it's the crunchy tortillas. Maybe it's just a secret. De todas formas, si quieres ser amigo de un dragón, los tacos son la clave. Either way, if you want to be a dragon's friend, tacos are key. Dime, dragón, ¿por qué te gustan los tacos? So tell me, dragon, why do you love tacos? Pero, si los dragones adoran los tacos, odian la salsa picante mil veces más. But, as much as dragons love tacos, they hate spicy salsa. Odian la salsa verde picante y la salsa roja picante. Odian la salsa picante espesa y la salsa picante líquida. Si la salsa tiene un poco de picante, los dragones no la pueden ni ver. Dragons hate green spicy salsa and red spicy salsa. They hate spicy salsa that's chunky and spicy salsa that's smooth. If dragons love tacos, spicy salsa, they can't see it. ¿Por qué los dragones odian la salsa picante? But why do dragons hate spicy salsa? Bueno, es que una sola gota de salsa picante hace que las salga humo por las orejas. Well, it's because just one drop of spicy salsa makes dragons ear smoke. Una pizca de pimienta hace que el dragón estornude chispas de colores. La salsa picante les da dolor de barriga. Y cuando les da la barriga, ¡ay, madre! Just a small sprinkle of pepper makes dragons snort sparkles. Spicy salsa also gives them a tummy ache. And when dragons get tummy aches, oh boy! Si vas a preparar tacos para dragones, asegúrate de no echarle nada que tenga picante. If you're going to prepare tacos for dragons, make sure that there's nothing spicy in it. Tomates? Check. Tomatoes are good. Lechuga? Check. Lettuce is also good. Queso? Check. Cheese? That's good. Son excelentes ingredientes para todos los tacos. Those are all excellent ingredients for tacos. Oye, dragón, ¿te gustan los tacos picantes? Hey, dragon, how do you feel about spicy tacos? Yo creo que no les gusta. I don't think he likes it very much. A los dragones les encantan las fiestas. Les gustan las fiestas de disfraces y las fiestas de piscinas.
Dragons, they love parties. They like costume parties and dressing up. They also like pool parties. Le gustan las grandes fiestas con música de acordeón y las pequeñas fiestas con juegos. They like big parties with accordions, but they also like small parties with board games. ¿Por qué los dragones les encantan las fiestas? Why do dragons love parties? Well, maybe they like just to chat. Maybe they like to dance. Or maybe it's because there's nothing better than hearing a friend's laughter. Quizás les guste conversar. Quizás les guste bailar. Quizás sea porque no hay nada más agradable que escuchar la risa de un amigo. La única cosa que a los dragones les gusta más que las fiestas y los tacos, pues es una fiesta de tacos. Las fiestas de tacos son fiestas con muchos, muchos tacos. The only thing that dragons like more than parties and more than tacos, well, it's a taco party. Taco parties are parties that have a lot of tacos. Si invitas a los dragones a una fiesta de tacos, vas a necesitar muchos, muchos tacos, montones de tacos. Para asegurarte que tienes suficientes, busca una barca y llénala de tacos. Eso te dará una idea de cuántos tacos vas a necesitar para la fiesta. Ya sabes, a los dragones les encantan los tacos. If you're going to invite dragons to taco party, you're going to need a lot of tacos. Bucket full of tacos. You know, to make sure you have enough tacos, you should find a boat and fill it up with tacos like this one here. Then that will give you an idea of how much tacos you're going to need for the party. Because you know, dragons love tacos. Oye, dragón, ¿tienes ganas de que llegue la gran fiesta de tacos? Hey, dragon, are you ready for the big taco party? I think he is. He even circled the date. Yo creo que sí tiene ganas, ¿verdad? Porque circuló la fecha. Solo recuerda, los dragones odian la salsa picante. Just remember that dragons hate spicy salsa. Antes de que lleguen tus invitados, esconde toda la salsa picante que tengas en casa. Before your dragon friends get to the party, make sure you hide all the spicy salsa you have in the house. Es más, entiérrala en la patio para que no la encuentren. You might even want to bury it in the backyard so no one can find it. That's what he's doing back here. Es lo que él está haciendo. A estos dragones les encanta la fiesta de tacos. Les gusta la música, les gustan los adornos, pero sobre todo, les encantan los tacos. All these dragons are loving your party. They like the music and they like the decorations, but above all, they love the tacos. Enhorabuena. Congrats. Qué bien hiciste en esconder toda esa salsa picante. You did a real good job hiding all that spicy salsa. Espera un momento. ¿Qué son esas cositas verdes en la salsa? ¿No leíste la letra pequeña? Just wait a moment. What are those little green things in the salsa? Did you not read the fine print? Dice, salsa sin picante, pero en letra pequeña, ahora con muchos jalapeños. This label here says, very mild sauce. But in the fine print, it says, now with a lot of jalapeno peppers. Dragones, escuchen, no coman esos tacos. Listen up, dragons, you can't eat those tacos. ¿Ven esas cositas verdes en la salsa? Son chiles jalapeños. You see all those green dots in the salsa? They're jalapeno peppers. Super picantes. Sé que les encantan los tacos, pero seguro que estos no. They're super spicy. I know you love tacos, but I don't think you like these. No dejen que los dragones coman esos tacos. Just stop. Don't let the dragons eat those tacos. Yum, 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 yum. Uh-oh, it's too late. Es demasiado tarde. So much fire. Mucho fuego. Everything's burned down. Todo se quemó. ¿Por qué los dragones están ayudando a reconstruir tu casa? Why are dragons helping you build your house again? Quizá sean buenas personas.
Quizá se sienten mal por haberla destruido. Quizá solo piensen en los tacos de la merienda. Well, maybe it's because they're good Samaritans. Or maybe they feel bad for being the ones who destroyed it. Maybe they just like the taco breaks. I think it's the taco breaks. Yo pienso que es los tacos. Después de todo, a los dragones les encantan los tacos. After all, dragons love tacos. That was the end of that story. Eso fue el final de esa historia. A mí me gustó porque también me encantan los tacos. I really liked it because just like dragons, I also love tacos. That was it for the story time. See you guys later. Eso fue todo por el tiempo de cuentos. Hasta luego.